Nyob zoo yom los peb kawm ua nab vam saum ua ke, peb muab cov qos thiab cov dej tso ua ke li no lawm ces peb tso ntsev rau, tso me me ntsev rau xwb, vim hais tias rau dej thiab rau qos rau lawm yom, thiab txhoov cov qos daim loj daim me los nyob ntawm li koj nyiam. Ces tshaj qhov ntawd rau ib co sawv nkawm no rau, rau thaj tsam li ntawm ob peb diav li koj nyiam ua ntej ib chim tsis qab koj mam rau ntxiv rau yom. Ces tshaj qhov ntawd peb rau cov palm sugar no rau thiab vim tias thiaj li pab tau rau cov nab vam nws tsw qab thiab nws thiaj muaj qhov ntxhiab tsw tsw qab. Ces ib lub lauj kaub nrab li no ces kuv tso plaub lub yom, lub thib ob, ces tso peb lub, ces lub thib plaub, ces peb mam saib txuas mus ntxiv os. Ces txij no no ces kuv tsuas qhia tias ib pliag peb mam rau cov coconut milk no na. Ces peb yeej mam muab cia haus li no mus tso yom, haus li no mus. Ces ib pliag peb mam li muab cov Ces koj yeej mam muab do li no na yom, txhua yam yeej tsis tau yaj ces koj yeej mam muab do, do li koj nyiam tso, tsij muab do ib pliag. Yog koj yeej pom hais tias cov sawv nkawm los yog txhua yam nws yeej sib tov los yog pib cov qos yuav muag lawm no ces koj mam rov qab los npaj yuav rau tapioca los yog coconut milk ntxiv, cov qe qav los yog cov maj phaub ntxiv yom. Tej daim loj tej daim me los tsis ua cas li na, vim hais tias koj hlais li no thiaj li tau ib co ntsoog ntsoog lawm los tshuav ib co thiaj li qab nawb mog. Ok, ces thaum nws npau npau li no na, koj muab rab diav coj los yim nws cov npuas no tawm li koj nyiam yom. Koj tsis yim los tau na, tab sis kuv mas kuv nyiam muab yim tawm. Koj muab yim me ntsis tawm ces nyuam qhuav zoo nkauj xwb, tab sis tsis tas yuav los muab yim tas li yom. Yim me ntsis xwb, ces kom tsis txhob muaj npuas ntau ntau, ces peb mam saib tsuas mus ntxiv na. Thiab nej pom li tias cov kua twb pib daj los yog dub tsawv tsawv no tab sis tsis yog dub na, daj xwb vim hais tias nws cov palm sugar pas tas yaj lawm yom. Ces txij no mus peb yuav rau cov tapioca noob los yog cov qe qav no rau, vim hais tias cov qos twb npau npau lawm ces koj txhob tos cov qos muag muag tso koj mam nchuav na, koj cia li nchuav li koj nyiam rau. Tab sis kuv paub mas kuv ncho rau tag ces kuv muab do. Kuv muab do ces kuv muab saib cas nws ya lwm li lwm li xwb, nws tsis tshua ntau ces kuv thiaj mam rov qab tos rau ntxiv. Vim hais tias koj muab tsa li no saib na yom, ces koj twb tsis pom muaj ntau li yam koj nchuav nchuav li no los tsis pom nyob ntawm rab diav. Ces xam tau hais tias cov qe qav tseem tsawg heev yom, ces koj yuav tau nchuav ntxiv li ntag vim tias koj yeej do tau xuas tau hais tias nws cov kua ntau ntau no na yom. Ces koj txhob tso qe qav ntau ntau no, tso thaum mab das tso me ntsis xwb. Ces peb muab do do li no mus na, do do ib pliag xwb ob pliag xwb ces peb yuav rau coconut rau lawm vim hais tias peb tsis xav kom hau ntev ntev kom cov qe qav twb siav tag lwj tag tsis zoo li na. Peb mam saib tsuas mus ntxiv yom. Ok, ces peb npaj peb yuav los rau cov coconut milk rau. Ces cov coconut milk ces koj yeej meem nchuav vim tias koj twb rau cov qe qav li ib pliag no lawm ces koj tho ib poom li 14 ounce li no xwb na. Nej nyiam cov twg los tau tab sis kuv mas kuv nyiam brand no, brand uas Aloidi no na yom. Ces nej cia muab nchuav no rau na, nchuav no rau ces yeej meem muab do do, do twj ywm rau na, do do kom cov qe qav tsis txhob khub qab lauj kaub li vim hais tias thaum li no cov qe qav thiab cov qos thiab los yog coconut los yog maj phaub los yog cov nab tas txhua yam ua ke ces nws muaj ntsis nyeem lawm na, ces koj yuav tau do cov qe qav thiaj tsis khub qab lauj kaub na. Ces koj ke do ke saib thiab hais tias cov qe qav puas zoo nkauj, yog twb tsis tau siav li no ces yeej meem do do mus ntxiv. Koj ke do ke saib kom thaum twg cov qe qav nws tshuav me me lub noob lawm xwb ces koj mam muab tua na, koj mam muab tua tej. Ces koj thiaj li, koj txhob cia hau es tsis muaj ib lub noob me me liab liab los dawb dawb hauv li os, tsis pub ua li ntawd vim hais tias peb hu tias nab vam sov no ces twb yog vim hais tias koj ke do ke do li no kom txhob khub qab lauj kaub ces koj ho los mus saib hais tias lub noob hauv tshuav me ntsis xwb lauj thiab yeej npau npau lawm, ua rau koj cov coconut los yog koj cov sugar los yog koj tej qos tej twb siav lawm ces koj cia li yuav li ntawd vim tias lub qe qav tshuav me me hauv lawm xwb. Ces ib pliag nws nyob hauv lauj kaub kub kub ib chim ntxiv na, ces nws yeej yuav tsum siav txag thiab thaum nws txias txias kiag na, mas koj cov qe qav yeej tsis muaj ib lub noob dawb los ib lub noob tshiab rau hauv li lawm. Kuv thiaj ke daus ke saib li no yom. Ces peb saib txuas mus ntxiv ces yog thaum kuv saib saib lub noob tshuav me me xwb ces kuv yeej muab tua, tam sim no lub noob tseem loj loj na. Ces peb maj mam saib thiab mam muab ke do ke saib mus na. Tam sim no cov qos yeej zoo nkauj kawg li lawm, cov qos kuv yeej sim muab nias nias thiab yom, muab nias tab sis pheej nias tsis tshua tau li thiab, tab sis yog yus tsis muab kiag lwm rab diav los nias ces yeej tsis paub, yus muab rab diav no daus coj los mus nias me ntsis tej xwb ces yeej muaj ntsis nyuaj, tab sis tsis hais leej twg yom, qos xwb ces yus haus ntev li no xwb yus yeej paub tias noj tau thiab siav lawm. Ces nco ntsoov do li no kom tsis txhob khub qab lauj kaub. Ces yeej meem do, tab sis txhob ho muab do dhau los yog txhob muab siv zog dhau thiab, yus ua li ntawd ces cov qos ntsoog tag ces tsis zoo. Ces ke do ke saib cov qe qav li no na, koj saib tseem loj loj ne yom, es tsij do mus ntxiv. Ces ke do ke saib mus li na. Ces koj twb do do ntev lawm thiab ces txog caij uas koj yuav tau muab saj thiab na. Koj yuav tau muab saj seb koj puas tau nyiam. Yog hais tias koj yeej nyiam lawm li rau li peb diav pas tas thiab plaub lub palm sugar thiab me me ntsev thiab ib poom coconut li no rau ib qho dej, lub lauj kaub no yog lub lauj kaub nrab xwb na. Ces yog hais tias koj muab saj koj yeej nyiam lawm no ces koj tsis tas rau dab tsi ntxiv. Ho yog koj tsis tau nyiam lauj no ces koj rau ntxiv rau na, qhov no tsis tau muab yees rau ib lub tais los yog ib lub cup los yog cov teaspoon es thiaj tsis paub hais yom, tab sis lwm zaus mam ua kom meej dua no mam muab qhia tib si hais tias puas tsawg teaspoon. Ces tam sim no cov qe qav kuj tseem hlaws hlaws los yog lub noob hauv tseem loj loj yom, ces kev do kev ua mus ntxiv xwb. Ces yeej yuav tau maj mam do li no, ces so ib pliag thiab ho txhob muab do tas li. Ces cov qos los koj pom li no xwb koj yeej paub tias cov qos twb muag lawm yom. Ces hais rau kuv cov phooj ywg los yog cov fan txhua tus thiab yom, li kuv yeej ua ua pub sawv daws noj thiab sawv daws kuj taij hais tias kuv ua qab kom sawv daws, kom kuv ho los qhia rau sawv daws thiab es sawv daws ho xav kawm thiab, tab sis nyias yeej txawj txawj nyias na, Vajtswv yeej pub nyias txawj txawj nyias, tab sis qhov no ho yog ib qho uas kuv muaj lub sij hawm no los muab ua qhia rau peb sawv daws, leej twg nyiam los ho coj pais ua, coj mus xyaum, coj mus kawm thiab. Ces peb kev ua kev do li no mus ib pliag cov qe qav nws siav tshaj no kuv mam qhia rau nej hais tias tau lawm los tsis tau, tab sis kuv muab ntsia lawm mas nws yeej yuav tau lawm thiab vim kuv yeej nyiam li no xwb yom. Kuv yeej nyiam uas koj muab do do na, ces cov noob hlawv hlawv ntau dua cov noob me me no ces koj tseem yuav tau tos me ntsis ntxiv na. Ho yog tias koj do do es cov noob me me twb sib luag, koj saib li tam sim no yom, twb nyeem dua pas tas lawm, nyeem dua pas tas thiab nws twb, koj muab do, koj pheej muab daus no los saib na, koj pom los, koj pom cov noob me me no, nws yeej me thiab tab sis yeej muaj qhov lub tseem loj, tab sis koj yuav tsum xav tias nws twb npau ntev dhau los lawm, ces tshuav ib co thiaj loj ib co thiaj me xwb no ces koj do ib pliag no xwb koj muab tua tau lawm na. Koj txhob tos cov qe qav siav tshaj no yom, ces ib pliag no xwb koj muab tua, koj muab tua ces koj cia muab lub lauj kaub tsaws mus rau pem toj kiag me ntsis xwb ces cia ib pliag koj rov qab los mus do me ntsis os. Koj txawm tsis taws qhov cub lawm los koj yuav tau los mus muab do es cov qe qav thiaj tsis khub qab lauj kaub, es ib pliag nws thiaj li mam siav zoo zoo na. Ok, ces peb los saib txuas ntxiv hais tias nws twb tsis tshua kub kub los yog npau npau li pas tas vim tias muab tsaws tawm los rau tom no lawm na yom. Ces nws yeej tseem muaj muaj cov noob nyob rau hauv, nws yeej tsis tau siav siab heev tab sis yuav tsum muab do do li no kom txhob kub qab lauj kaub. Qhov no lub lauj kaub nws twb kub heev lawm es thiaj li muab nws tsaws tawm los li no vim tias cov qos los twb hau ntev lawm, cov qos yeej siav tag lawm yom. Ces tam sim no nws tsis muaj qhov kub kub ntaiv ntaiv hauv tuaj nws thiaj tsis ncho pa, nej saib yeej tsis ncho pa tab sis koj muab do na yeej tseem pom ncho pa tsawv tsawv li no. Tab sis mas nej muab saib no ces tseem muaj cov qe hlaws nyob hauv me me tab sis tsis txhob nyuaj siab li os, ib pliag mas nws yeej yuav siav xwb xwb yom. Kuv mam los show nej tom qab ntxiv nws xiav na. Ok, peb los saib ua ke na, tam sim no thaj tsam li mus rau ntawm li 20 rau 30 nas this ces txheej saum no pib khov tsawv tsawv li no. Tab sis txhob nyuaj siab li vim hais tias nws muaj coconut milk los yog sugar los yog qos tej yam nyeem ces nws yeej tsum ua li no me ntsis saum toj. Tam sim no nej muab daus daus li no na, muab daus daus li no ces kom nws ntxheev yees li no thiaj li qab na. Ho yog hais tias nej los muab daus na yom, es nws ho muab nyees dhau lawm lauj no ces nws ho qhuav zog lawm thiab, ho no mas tab tom zoo zoo nkauj na. Ces hnub no ua ib co dub tsawg tsawg vim tias tsis ua ntau li cov dawb ces cov dawb ntau xwb ntxim qab tiag tiag. Ces yuav tau muab daus coj mus saj kiag vim tias tam sim no cov qe qav twb zoo zoo nkauj. Thaum kuv pheej piav li ntawd rau nej os, kuv nyiam kom nws sov li no los na es cov qe qav tab tom zoo zoo nkauj li no xwb. Tsis txhob es cia siav tshaj qhov no tsam nws ho nyeem thiab nyeem ces tsis zoo nkauj yom, ces li no thiaj tab tom qab xwb. Ces peb yuav muab daus rau hauv tais coj mus saj na, ces seb ua tau qab npaum li cas. Tiag tiag mas nws yeej yuav tsum qab xwb yom, vim nws yog khoom tham mas xaj xwb, nws yog qos. liab qov dub los yog qov tsw ha los yog taro thiab coconut milk, palm sugar thiab sugar ntsev me ntsis xwb, mas yeej yuav tsum qab yam uas ntshiab laj siab xwb yom. Es ua tsaug hnub no nej los koom kuv, nej siv nej lub sij hawm los koom kuv txog rau qhov no es kuv ntseeg thiab cia siab hais tias tseem yuav ntsib nej mus rau lwm daim cook video thiab. Ua tsaug uas nej los pab saib. Yog nej xav tshawb siab rau kuv los kuv yeej thov ua nej tsaug thiab nqa tes ua nej tsaug, nej ho pab nyem subscribe los yog thumbs up, like kuv daim video thiab. Es lwm zaus kuv tseem yuav kawm ntau yam los qhia rau nej. Ho yog tias yam kuv ho paub tsis txog los nej ho txoj siab deb sau ntawv qhia kuv thiab na, es peb mam cob kawm ua ke mus. Li ntawd ua tsaug, thov Vajtswv.